Тугъанты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны бахъахъхъӕд ӕрцыдысты ӕхсӕз рауагъдоны дипломон куысты. Фӕлварӕнтӕ лӕвӕрдтой нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны дыууӕ факультеты станковая живопись ӕмӕ дизайн и художественная резьба по дереву-йы рауагъдонтӕ. Кӕд уыдонӕн сӕ куыстыты бӕрӕгӕй зынд националон стиль, уӕддӕр сын уыдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр тематикӕйыл. Куыд зӕгъӕм, Нартӕй Пъосы хъайтар Куырдалӕгоны фӕлгонц равдисын Нары хъӕуы ӕрдз, чызджы скъӕфт ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цыппӕрӕм курсы студенткӕ Бибылты Залинӕйы куыст гармонияйы сӕйраджыдӕр ӕвдыст ӕрцыд бӕх йӕ байрагимӕ сабыр цады цур лӕугӕ. Сӕ фӕстӕ та фидӕрттӕ конд хӕхтӕ ӕмӕ иумиагӕй та нывы ӕвзонг нывгӕнӕг ирдӕй ӕвдисы Ирыстоны зайӕгойтӕ ӕмӕ цӕрӕгойты дунейы рӕсугъддзинад. Мӕн фӕндыд равдисын ацы нывы рӕсугъддзинад куыд фидауы сӕрдыгон хӕххон ӕрдзы хъӕбысы бӕх йӕ байрагимӕ сыгъдӕг арвы бын. Рауагъдонты куыстӕн аргъ кодта фӕлварӕнтӕ исӕн къамис ӕмӕ студенттӕн сӕ ахуыргӕнджытӕ. Портино у тыхджын зӕрдӕмӕсӕргӕ, рӕсугъд, рӕсугъд йӕ композици дӕр нормон у, тыхджын дзӕбӕх, настроени тынг хорз, что тынг дзӕбӕх куыст у. Работы на профессиональном уровне выполнены. Все студенты подошли серьезно к своим работам. И, по-моему, у них все получилось. Но под руководством таких корифеев живописи, естественно, куда они денутся, они будут работать. И на самом деле хочется дальнейших успехов пожелать Цхинвальскому художественному училищу. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ фӕуазӕг президент Бибылты Анатоли. Уый арфӕйы ӕмӕ дарддӕры царды ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта рауагъдонтӕн. Поздравляю всех выпускников с вот этими работами, которые, дипломными работами, которые они сделали, на самом деле впечатляют. И я думаю, что, вернее, не думаю, а хочу, очень хочу, чтобы они не останавливались в дальнейшем и проявляли еще больше свой талант и делали еще больше серьезных, более серьезные картины. Я думаю, что, судя по вот этим работам, в каждом из них, в каждом человеке, который делал эти работы, сидит тот еще не проснувшийся, мудрый такой талант, который, конечно же, вам еще придется проявлять. Тугъанты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндон байгом 1937 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ нывгӕнджытӕм рӕнхъӕд уагдон цӕттӕ кӕнын не скъолатӕн ныв кӕныны ӕмӕ хахнывы, ома Черченийы ахуыргӕнджыты. Ам ахуыры ӕмгъуыд у 4 азы, уый фӕстӕ рауагъдонтӕй бирӕтӕ сӕ ахуыр адарддӕр кӕнынц нӕ республикӕйӕн ӕддейӕ. Алчидӕр ӕй зоны, шос уӕззаудзинӕдтӕ бавзӕрста Ирыстон. Уымӕ гӕсгӕ ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сты тынг дзӕбӕх рӕсугъд ӕвӕзадыл. Ӕмӕ Ирыстоны ном никуы фӕхудинаг кӕнджысты нӕдӕр Уырысы зӕххыл, нӕдӕр фӕсарӕнты. Сӕ дипломтӕ специальностмӕ гӕсгӕ сын бар ис, цӕмӕй кусой ахуыргӕнджытӕй, фӕлӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй стырдӕр ӕмвӕзады ахуыр фӕуой, уымӕн ӕмӕ абон цы равдыстой, уымӕ гӕсгӕ сын ис фадат ӕмӕ зонындзинӕдтӕ, цӕмӕй адарддӕр кӕной сӕ ахуырдзинад. Ӕвзонг нывгӕнджытӕн уазджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты бафӕндыд, цӕмӕй уой ӕнӕниз, уа сын аивадон ӕнтыстытӕ, уарзой сӕ фыдыбӕстӕ ӕмӕ йын йӕ кад бӕрзонд хӕссой. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, информацийы рауагъд абон.